Oke, assalamualaikum bosku. Ketemu lagi sama Inyong Masangga. Oke, jadi kali ini Inyong arep mancing masih di Wangon, tepatnya di Desa Wijaan. Oke, oh ya, gimana kabarnya kalian semua? Baik-baik kah? Semoga kalian baik-baik saja hari ini. Ini di bawah spotnya. Kita cari tempat dulu. Kita mau di sebelah mana ya? Kita coba, oke, kita coba turun di bawah aja. Oke, kita langsung mancing aja yuk. Udah kepengen mancing nih. Oke. Ini lagi nih. Lunjar. Andung. Nggak apa-apa. Kedatangan tamu tak diundang. Samping. Mancing lah ya. Dapat lagi ikan yang sama, bos. Aduh, duh. Iyo. Wheels on the
aku pakai dua pancing, yang satu pakai dasaran, yang satu pakai pelampung. Ini pakai umpan cacing, anjuran satunya lagi. Tadi yang satu pakai pelampung, pakai biskuit, dapatnya cuma ikan lunjar kecil-kecil. Coba kali ini pakai umpan cacing, teknik dasaran. Bismillah. La ilallah. Kita lempar lagi ya, cepat tuh dapat babon ayam. Yang pakai pelampung tadi nyangkut, putus. Udah taruh aja pakai yang dasaran. Waketing kalau di sini waketing, di sana ya di sana nggak tahu namanya, kan baung kalau nggak salah loh. Kita lepas lagi aja ya biar gede. Oke bos, jadi hari ini mancingnya aku sudahi karena udah sore, udah mau maghrib juga. Tadi ya lumayan lah, tadi dapat ikan kecil-kecil. Tadi juga yang terakhir dapat paklus. Oke, mungkin cuma seperti itu aja videonya kali ini. Ya jangan lupa subscribe dulu yang belum. Oke. Tunggu video aku selanjutnya ya. See you, bye bye.